Frequency is 90.6, 98.4, no 99.9. kwenzeka ntoni kwindawo kuyo? Ewe, zenzeka kwisithili sikatshonyane. Swapti nezinto ezini. Kodwa usazi kwenzeka ntoni kwindawo ngolo suku? Namhlanje ke mphulaphula wevukana FM sipha ke eMiddleburg eMedele sijoyinwa ke ngakumbi ke pha ke kuZoom live kwikhasi lethu lika Facebook nguye ke uConstable Zukokweti osuka pha ke kwi-community policing official yakhona kwicala ke le-social crime prevention. Sizawujonga ke kwiprogram abanayo ke mphulaphula wevukana FM ngolusuku lwanamhlanje xa bejonge ke kwi-community engagement immense dialogue sive into yokuba ke mhlawumbi ingaba zeziphi izinto abazawube ke benyathela ke ngakumbi ke phezu kwazo. Constable Tata, masibulise enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele komphulaphula wevukana FM ngolusuku lwanamhlanje. Mandibulise mamtshizi kuwe, ndibulise nakubaphulaphuli bevukana FM. Ndibulele ngoba lapha inkosi. Nkosi kakhulu Constable Tata, sibulele nathi ke ngexesha othe wabe ke usinika lona kwalapha ke enkqubeni. Sijonge kwiprogram enikeza umdla kakhulu andinayo ngolusuku lwanamhlanje. Mhlawumbi singaqala sijonge into yokuba ke mhlawumbi ingaba zithini injongo zokuba nibe nisingatha iprogram ekumila kunje ngokokujonga ke imeko enizibonayo ekuhlaleni. Mamtshizi ndawuqala ndithi le program lena yiprogram esithe xa sijonga sabona ukuba masi-identify 3 departments kala. Ndizawucacisa ke uba why these 3 departments, which is SAPS, Correctional Services and Education. Apho ke sifocuse only kootata abaphangela kwezo departments. Sithe xa sitshekisha ke sabona into yobana ezi departments zezona departments zi-stressa kakhulu kwi-employees. Because uyawukhumbula ke amapolisa no-correctional services basebenza nge-clients ezine-behaviors ezi-different. U-Department of Education naye usebenza ngabantwana abaphuma kumakhaya ngamakhaya, meaning abantwana abaphuma nezimilo ezi-different ezahlukileyo. Loo nto ke iye yenze ipressure ke ngoku ebasebenzini, ibatyhalele ke ngoku ekubeni ba benze izinto ezithile ezicaba azisekho kule ndlela kufuneke bahambe ngayo. Kwi-topics zanamhlanje ke siquka i-topic ka-alcohol abuse, domestic violence, financial challenges, behavior at the workplace, integrity ne-mentorship. So siye sabona ke xa sihleli nje i-panelist sabona uba no, masihambe kwezi challenges sinazo kwezi departments. Ndiyabulela mamtshizi. Alright, ndifuna ukujonga ke ngokweprogram yenu mhlawumbi ke ngobani abantu singabalindela babe yinxalenye ngakumbi yale program ngokokujonga i-stakeholders. Apha kwizipikers zethu sino-Dr. Klasi. U-Dr. Klasi okwanguye nomfundisi yena uzawube esiphethele i-mentorship. Sibe no-Dr. Khangolongo yena ke uzawube esenzela i-alcohol abuse. Sinaye ke no-Reverend Z Bokota pha naye uzawusincedisa pha kwi-mentorship. And then sibe noHlonela Gomo. Hlonela Gomo will do integrity. So abo ke ngabantu abapha kwi-panelist yethu. And also i-Middleburg Fraternity, abefundisi bethu bonke, they are all invited to join i-program. Ukujonga amaxesha ingaba ke zawuqala ngabani ixesha also ke sijonge ne-venue Constable ingaba ke mhlawumbi nabe nisingathele phi ngakumbi le program. I-program yona it starts at 8 o'clock this morning, izawube iseLusaka Community Hall. Right, kushongathela nje ngakumbi ke amazwi okugqibela onowathetha before sibe ke siyakuphuncula ngakumbi ke ukukhuthaza ke nokubonisa ukubaluleka kwale program Constable kwethu ngathini. Siye sathi ke mamtshizi masingabavaleli ngaphandle abahlali base-Middleburg, all communities. Sayi-advertiser ke sathi every man wonke umuntu ongutata obawela ubakhona uwamkelekile. Loo nto ke izasinceda ezo few numbers sizifumanayo abo bantu abo they will be able to share the information that they will get kule program
bayisherishe kwindawo abahlala kuzo, bayisherishe nasemakhayeni abo. So i-program then is very much important for abantu abangotata. And next we are planning on to sidibane nenquba yeThemba Municipality senze i-program whereby izabangutata nonyana wakhe. So i-program lena is ongoing. Right, uzivele ke nawe ke mphulaphula weVukana FM uvumelekile into yoba nawe ke usekuhlaleni ube yinxalenye yale program. Constable Tata masibulele ngethuba othe wabeke usiphalona kwalapha ke enkqubeni sithembe neprogram yanamhlanje iyaba impumelelo. Ndiyabulela kakhulu mamshizi benemini emnandi. Nkosi kakhulu 22 mizuzu umphulaphula weVukana FM bethile phakhe insimbi ka7 o'clock siyaphinga ukusiya kuvambani ngosa lethu lezendlela sijonge ke ngaba yena kusiphathele ntoni xa sijonga ke kumjikelo wethu ngakumbi ke mphulaphula weVukana FM oqala pha enkqubeni kodwa ke nakumcimbi asiwuphathelwa ke ngakumbi ngeminqweno emihle ngaba kwa FNB bebambisene ke